Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempraktikkan cara pembuatan obat batuk herbal berbahan dasar yang mudah didapat, yaitu jeruk nipis atau lemon dan kecap manis. Pertama-tama, siapkan alat dan bahan terlebih dahulu. Bahan yang pertama ada jeruk nipis atau lemon, 2 sendok kecap manis. Siapkan pula alat yang akan digunakan. Alat yang pertama ada pisau, yang kedua telenan, yang ketiga sendok, dan saringan. Langkah yang pertama adalah potong jeruk lemon sejumlah 1 buah setiap 1 gelas sekali minum. Yang kedua, peras jeruk lemon ke dalam gelas menggunakan saringan. Yang ketiga, tambahkan 2 sendok kecap manis ke dalam gelas. Yang terakhir, aduk semua bahan hingga rata. Dan obat batuk herbal pun siap mengobati. Sekian cara pembuatan obat batuk herbal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.